Bonjour, alors je vais faire mon gibet et je vais vous lire un poème. J'aurais préféré un conte, mais c'est un poème. Un poème de Jean-Pierre Clarisse de Florian, qui est un poète qui vivait au XVIIIe siècle, un poète français. Voilà. Le grillon. Un pauvre petit grillon, caché dans l'herbe fleurie, regardait un papillon voltigeant dans la prairie. L'insecte ailé brillait des plus vives couleurs. L'azur, le pourpre et l'or éclataient sur ses ailes. Jeune, beau, petit maître, il court de fleur en fleur, prenant et quittant les plus belles. Ah, disait le grillon, que son sort et le mien sont différents. Dame nature pour lui fit tout, et pour moi, rien. Je n'ai point de talent, encore moins de figure, nul ne prend garde à moi. L'on m'ignore ici-bas. Autant vaudrait n'exister pas. Comme il parlait, dans la prairie arrive une troupe d'enfants. Aussitôt les voilà courant après ce papillon, dont ils ont tous envie. Chapeau, mouchoir, bonnet servent à l'attraper. L'insecte vainement cherche à leur échapper. Il devient bientôt leur conquête. L'un le saisit par l'aile. Un autre par le corps, un troisième survient et le prend par la tête. Il ne fallait pas tant d'efforts pour déchirer la pauvre bête. Oh, oh, dit le grillon, je ne suis plus fâché. Il en coûte trop cher pour briller dans le monde. Combien je vais aimer ma retraite profonde pour vivre heureux. Vivons cachés. Eh bien, voilà. J'espère que ça vous aura plu et puis à bientôt pour un autre poème, une autre histoire ou bien un conte. Bonne fin de journée. Ciao.